Ven más espaldas. ¡Ay, más! ¡Davai! ¡Ey, no! ¡Matar, matar! Давай! Опа, опа, давим. Дар, дар, дар. Молодец! Ты не Куров? Ну, нормально. Курва, ширки жгут. Там?
Володар! Ти змушив би летати. Володар! Володар! Оп! Pamirs, pamirs, seniai, tu net neikai, nebuvo. Чи є дві команди, які найбільше побоювали? Радимося з ним, пацани!